Hello, y'all. My name is Tobias, and today we're going to be reacting to episode 9 of Duang with You. Before I press play, if you're going to watch episode 10 and 11, and I'm going to be wearing the same thing, that's because I am traveling this week and I need to record all 3 episodes in a row. Do I have the mental capacity to do that? No. So I've stocked up, I got some caffeine, we're gonna see how I feel, but I really want to watch all of it so I can watch the finale this weekend with all of you guys kind of live. So we're gonna see how it goes, okay? I need to upload them so they're gonna be separate, but don't judge me for wearing the same outfit, okay? I don't wanna waste 3 outfits just to pretend that it's not the same day, okay? So we're here, we're queer, why did I say queer? We're clear to go, okay? สำหรับคัทเอาท์ที่จะใช้โชว์ในงานแจ๊สเราต้องทำคัทเอาท์ให้คณะดุริยางค์เหรอครับถูกต้องงั้นเท่ากับว่ากว่าจะได้เป็นส่วนหนึ่งงานเดียวกับชินนะดิก็ประมาณนั้น And y'all, พวกเด็กดูเนี่ยจะมา it's a work day. I just closed off from 9 hours of working and I'm sitting down because I only got a few hours to film this. But your boy's committed, okay? I'm committed. I can do it. ขอให้เราช่วยงานนี้เราต้อง Pay needs us เพราะฉะ partner. นั้นเราจะเลือกเฮดและลุยกันเลย Pay. ทำดิไม่เอาอ่ะเอ้าฉินทำงานนี้นะเว้ยถ้ากูเป็นเฮดกูไม่ได้เจอฉินนะที่ That's true. งอแงชิบหายอ่ะคนที่เป็นเฮดออกมายืนข้างหน้า Pay. Amy? Oh. That's crazy. I love that girl on the left.โหไอ้ดวงจะเป็นเฮดงานเลยเหรอ Rude friends, rude friends. So สรุ mean. ปว่าด้วงเป็นเฮดนะ ผมไม่ค่อยมีเวลาเลยอะครับพี่ โอ้ยแป๊บเดียว2-3 วันก็เสร็จแล้ว มึงต้องทำแล้วฉินจะได้เห็นมึงพราวๆเลยนะ จริงเป็นมึงอ่ะเวิร์กสุดแล้วเพื่อน โอเคปรบมือให้เฮดคนใหม่ของเราหน่อยเร็ว They're so mean. Such haters. Oh, y'all, I accidentally skipped the episode. I apologize. I was going to mute the episode, not skip it. Oh. I get so confused by these things. Also, if you're watching this on YouTube and you're wondering where the next episode is, they should all be uploading on Patreon and be live there. You can check them out for free. YouTube, I just have to segment them apart because of the algorithm. So you can check them out on Patreon for free. I also need recommendations for a new show, y'all, because this is wrapping up in a week. So what show do I need to check out once this is done? I think I'm going to do a poll on my Patreon, maybe also on my YouTube, just to gauge what people are interested in. I am so scared of starting a new show because I feel like if I don't like it, it's going to be so hard for me. Like, I don't want to fake it. Like, I'm always going to be honest if I don't like something. I thought I wasn't going to like Duang with You. That's not the case. I love this show. But, you know, if you have any shows, you can recommend old shows, but the chance of me having watched them are pretty big. I'm a pretty avid BL fan, but you know, we'll see. But if there's any current ones that's going on, I would love to check them out. I feel like bandwidth-wise, I can only check out one at a time because I get really overwhelmed with these shows, and I can't have it be 2 hours long each episode. Jesus Christ, he's getting spoiled. เธออะขอเติมฉินหน่อยก็ไม่ได้ กูก็เช็ดเองได้ไหมล่ะ
ตั้งแต่เย็นเนี่ยด้วงจะยุ่งมาก แล้วก็2-3 วันเนี้ยก็จะไม่ได้เจอเธอด้วยเธอด้วงจะทำไงดีเนี่ยด้วงจะต้องคิดถึงเธอมากๆจนใจจะขาดแน่เลย Act the same way. This is so embarrassing. ก็ด้วงจะไม่ได้เจอเธอเลยนะ แต่รูปที่มึงวาดอะจะอยู่ข้างหลังกูตอนนี้กูขึ้นแสดงนะอีกอย่างกูติดซองแจ้เหมือนกันอะ จริง Rule number 1, you do not reject kisses. You get me? He's a hater. Oh my god. งั้นด้วงจะตั้งใจวาดรูป วาดออกมาให้ลังการไปเลย มึงคุยอะไรนะ เรามากินเค้กต่อดีกว่าน่ารักจัง หยุดน่ารักได้ไหมคนเรา จิ๊บ ลืมไป เธอหยุดน่ารักไม่ได้หรอก เพราะเธอน่ารักตลอดเวลา It's like looking in a mirror. It's kind of crazy. มากูกินเองได้ทำไมจะกินด้วยเหรอ Told you, he's a hater. เองก็ได้ He's gonna jump in and take it. Oh. ซิลวิลเดี๋ยวช่วยเจมี่ขัดไอ้นี้ด้วยนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยเข้าเรียนเท่าไหร่สมองไม่ค่อยทำงานเลย ล้อเล่นอยู่กับโอ๊คกับแปะมา เดี๋ยวด้วงว่าเดี๋ยวเรามาประชุมกันตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะแบ่งกลุ่มกันนะ แล้วก็ช่วยแปะด้วยทำเป็นกล่องแบบนี้ประมาณหลายๆด้านอ่ะ I hope that Jamie will talk to Pei and Duang about Mar, because why is he keeping it a secret? I guess he's like kind of known as a fuckboy-ish kind of guy who doesn't get attached, but they're friends. เดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะฝากหน่อย That's crazy. อยู่คอนโดไหม ไปหาเดี๋ยวปะ ใช่ไหมแปะเฮ้ยแปะอันนี้ก็สวยเนี่ย มาดิ วันนี้เลิกซ้อมดึก Oh, he's upset that he hasn't answered. That product placement. I knew it. Those iced teas. I kind of want to try one. It's not Lipton, is it? It's a Thai brand. I don't know it. Better taste good. ยังไงครับเพื่อน อ๋อ กูเข้าใจแล้ว ช่วงนี้ไอ้ดวงแม่งเฟดหายไปดิ ทำงานกับเพื่อนที่คณะคงยุ่ง Oh. แล้วเป็นไง พอเป็นคนรอเขาบ้างอะทรมานปะล่ะ เฮ้ย ไงพวกมึง คุยอะไรกันวะ มีคนรับรู้ถึงความทรมานในการรอแล้ววะ อะไรของมึงวะ เฮ้ยเดี๋ยว That's like the clearest statement.
Y'all, you're not going to hate on me because I don't know the name of that big ass instrument, okay? English is not my first language. But why do the band have that instrument? It's a string instrument. I just don't know which one it is. Okay, it's not a violin. I know it's not a violin. I don't speak English. I don't know the string instruments. Okay, I'm not a musician. Why do their band have that? That's like such an interesting instrument. A cornet? No. I'm not even gonna try to guess what it is. เข้าที่นะ Like the drums, the saxophone, get it. Oh, it's jazz. Oh, I'm so stupid. I'm not stupid. So Mar is like in sewing and costume design or fashion. แฮ่เธอมื้อแล้วไปกินข้าวกัน ไปดิแถวนี้มีร้านอะไรอร่อยๆบ้าง You live there. เธออยากกินอะไรครับ ได้หมดนะ เจมี่ช่วยแนะนำหน่อย เราไม่ค่อยรู้จักร้านข้าวปกติเข้าแต่ร้านเรา That's เชื่อ crazy. ค่ะ รุ่นพี่ในคณะผมนะ พูดถึงคุณกันทุกคน คนสวยงั้นคนสวยอย่างนี้ ขนาดนั้นเลย ไม่ต้องมาทำเป็นแปลกใจเลย So is he supposed to be promiscuous? I mean, I guess so. But what's changing then? เธอ แต่ไม่กินแถวมอได้ไหมอ่ะ กลัวเจอเพื่อนอ่ะ อ้าว แล้วไม่ดีเหรอ ก็นี่บิดพวกมันหนีงานมาหาเธอเนี่ย กลัวเพื่อนรอด้วย เพื่อนมี่อยากให้มี่มีแฟนอ่ะ แล้วโดนล้อว่าเป็นแฟนเรา มันไม่ดีตรงไหน ก็ไม่ใช่ไม่ดี แต่เราไม่ได้จะเป็นแฟนกันซะหน่อย ใครบอก มาวิส รู้แล้วนะไม่รักหรอก ครับจ้า ไม่รักเหมือนกัน I wish we saw a little bit more development from them on screen. Right? Because we're kind of moving, like every time we meet them, a lot has happened in between that they tell us about in the moment, but I kind of wish like we would have seen a scene with Mar and his friends and they talk about that instead of he just says it. Do you know what I mean? Like, it feels like we're skipping a lot of steps, and I know that they're the secondary couple, but secondary couples still deserve attention a little bit. And I'm losing the flow a little bit. Like I wish that they, you know, kept us involved a little bit more. Because I'm kind of enjoying them. ได้ครับ อันนี้น้ำอะไรอ่ะ อ่านไม่ออกจริง เก๊กหวย Oh, that's so good. ๆ เก๊ก แบบขี้เก๊กเหรอ ไม่ดิ อย่าเอามาปนกันดิ มันคือชื่อน้ำสมุนไพรของไทย It's Thai? I did not know that. เอานมเย็น เนี่ย เราเนี่ยนะ ถามซะยาวเลย สุดท้ายสั่งในเซฟโซน ก็กลัวไม่อร่อย ถ้าไม่อร่อยอ่ะ ก็แลกกับมี่ดิ งั้นเอาเก๊กฮวย1แล้วก็นมเย็น1ครับ ได้ครับ ผมครับ Chrysanthemum. Is that how you say it in English? I have no idea. Who's that in the back? โทษนะครับ เป็นแฟนกันหรือเปล่าครับ Who the fuck asked that question? มีอะไรหรือเปล่าครับ ถ้าคุณสองคนไม่ได้เป็นแฟนกัน ผมขอไอจีได้ไหมครับ อุ้ย
โทษที ไม่ได้เป็นแฟนกันครับ ครับ ไม่ได้เป็นแฟนกันครับ แต่ไม่ให้ไอจีครับ ครับ บอย kind of wanted him to give. Maybe I'm toxic. I kind of wanted him to give the Instagram because obviously it's showing that Jamie is jealous, right? When he dropped the spoon, he's like, "Oh," right? Because he's like startled. He's doing that, right? And then Mara is right saying, "Oh, we're not a couple, but I don't want to give you my Instagram because I'm not interested in you because I'm interested in Jamie." But that's so healthy. Maybe I'm toxic, but I kind of wanted a little toxicity or like it's too healthy for me. Where's the drama? Like, I kind of wanted the big reveal of like, I'm jealous, I want you to myself. Like, do you know what I mean? Girl, I'm toxic. Because this was so healthy, and you could see that Mar was obviously, you know, like, if we just go 10 seconds back, like, he's very soft, right? Look how he looks at him. สีน่ากลัวมาก It looks like pee, I guess, yeah. เป็นอะไรทำไมต้องตาแตก ช่างมันเลยค่ะ ชิมไหมOh, okay. อร่อยดิ หวานมาก แต่ชอบ Is he talking about the tea, or is he talking about Jamie? We're just happy. ดีที่ไม่ I think I've watched too much like Emily in Paris or too much of these toxic shows where like cheating is involved and drama is involved, and like I'm like, they're just happy and I'm happy for them, but I need something. ไอเจนั่นไป ดูทรงนะ เจ้าชู้ไม่ผ่านอะ ฮะ Who? The guy? ก็มี่ไม่ชอบหน้ามัน ดูเจ้าชู้ขนาดมี่ยังดูออกเลย You look like a ไม่ player. เลย ไม่ได้จะคบกันจริงจังอยู่แล้วนี่ เป็นดิ ยังไงไม่ผ่านอะไม่เอาอะ แล้วใครผ่านบ้าง ก็ไม่มีเหมือนกัน ขี้ห่วงเหรอ อ้าว เงียบเลย มี่ไม่ได้ห่วงนะ รู้แล้ว เขาเรียกว่าการซีนเฉย โอเค กันซีนก็กันซีน What happened to being fuck buddies? Or why am I such a hater today? That's crazy. Like, I'm not saying I'm not happy that they're together. I'm just saying it's a little boring the way they got there. Of course I'm happy for them, but I feel like they move very fast. ไม่ได้ว่าสวย โอ้ยไม่น่าถีบมึงเป็นเหตุเลย I love that ๆเพื่อน yellow ครับ onesie. เร่งให้ดวงหน่อยได้ไหมครับ ครับ ขอบคุณครับ อุ้ยเพื่อนติว เพื่อนต้องแบบเอามีแซกโซโฟนแล้วก็มีดาวด้วยนะ ครับ ขอบคุณครับ โอ้โหออม อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
ยอดอ่ะ มันนี่หมดเลย อุ้ยมึงจะดึงกูทำไมเนี่ยเดี๋ยวงานมันไม่เสร็จ งานไม่เสร็จกูพอทน มึงเดินไม่หยุดเนี่ย พอเลย เนี่ยทำกูปวดหัวไปหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยยาดมที่กูมี นี่ เฮ้ใช้ดี น่ารักด้วย ของเรื่อยๆแบบเนี้ยใครเขาก็มีครับ มึงรู้ปะมันทำอย่างนี้ได้ด้วยนะเว้ยดูนะ ยาดมต่อเป็นรูปสายฟ้า Dumble V2 เดี๋ยว Another product เดี๋ยวคุยเรื่อง placement นี้กูจะบอกว่ามึงพักบ้างไอ้เชี่ยงานไม่ได้เร่งขนาดนั้น ไม่ได้ งานมันเร่งแล้ว เร่งก็เชี่ยละเหลืออกตั้ง2 วัน นะ ก็ทำให้มันเสร็จคืนนี้ไปเลย แล้วมึงอย่าอู้ด้วย ไปช่วยกูกระแปะตรงนู้นด้วยนะ ไปแล้ว มึงเป็นยอดมนุษย์หรือไงวะ เดี๋ยวก็ล่วงหรอก มึงจะลุกมาช่วยกูได้ยัง อ๋อไอสัตว์ยาดมกูลุงมาลุง Kind of useless scene. Shall we agree? I mean, it was just a product placement of the inhaler. I don't know if the inhaler has anything to say. But I also get it. Get your money. Đuổi Duang đi. Mẹ, lênชิบหายเลยว่ะเฮ้ยไอ้ดวงหยุดเลย ถ้ามึงลงแปลงนี้ไปนะ มึงได้ทำใหม่แน่ กูขอโทษว่ะ ลืมดู So he's tired. ฮัลโหล ขอโทษที่โทรมารบกวนนะคุณชิน แต่ช่วยมาดูไอ้ด้วงมันหน่อยดิ ตอนนี้ใครพูดมันก็ไม่ฟังแล้วอะแบตมันแดงอะคุณชิน เอามันกลับไปนอนดีเถอะว่าก็ได้ ลูกเป็นไรอะ แม่งดื้อชิบหาย ทำงานคือกำลังนี่กลัวมันตายเนี่ย แล้วมันทำอะไรอยู่ ไปยืนสั่งเพื่อนแล้วก็ไปช่วยเพื่อนทำ ตอนแรกแค่ล้างเส้นนะตอนนี้ลามไปทุกคนแล้วเนี่ย เอามันกลับไปนอนทีเถอะ อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวไปหา อยู่ที่ลานคณะคุณชิน แต่งานใกล้เสร็จแล้วนะ ไอ้ด้วงแม่งเร่งใช่ไหมไม่ดูสังขารตัวเองเลย So I do see that it says Jazz Studio on that cardboard, but I thought it said As because I didn't see the J. He's drinking a lot of tea. ไอ้ด้วงมึงหยุดเลย มึงอย่าเติมเยอะไปเลยนะ คาเฟอีนอ่ะ พ่อมึงทำไร่กาแฟไงวะ You see, like I did not see the J initially. กูกินกาแฟกี่แก้วเรื่องของกู He's gonna fall. Yeah. Huh? ยังอยู่เฮ้ยนี่ดวงไม่ได้มันโนไปเองใช่ไหมเนี่ย หรือเรื่องจริง เรื่องจริง คิดถึงเธอจังเลย ดีใจจังเธอมาหาดวงด้วยอ่ะ Oh my god. นี่มึงโดบกาแฟไปกี่แก้วเนี่ยมึงกินขนาดนั้นถ้าช็อกตายทำไง เธอเป็นห่วงดวงด้วยอ่ะ ไปกินข้าว แต่งานดวงยั จะ ง ไปกินข้าว หรือจะกลับห้อง กินข้าวก็ได้ครับ
They're like, now we can finally go to sleep too. ไปพักสักที ไอ้ด้วงไปแล้วเว้ย I'm still rooting for my man Pay to get someone. It could even be a ไม่ girl. โอเคปะทำไมต้องหักโหมขนาดนั้นอะ ก็ด้วงอยากเล่นให้มันเสร็จไวๆด้วงจะได้รีบไปเจอเธอ I มั get ใช่ it. เรื่องป้าด้วง มึงรู้จักคำว่าพอดีไหม Nope. เวลากูทำงานโต้รุ่งกูยังทำที่ห้อง จะฟุบหลับตอนไหนก็ไม่เป็นไร แต่เนี่ย ถ้ามึงล้มจะทำยังไงด้วง มึงคิดว่ากูดีใจมากเหรอ ที่ได้มาเจอมึงแล้วมึงป่วยอะ I kind of relate. ฉินหยุดน่ารักสักทีเถอะ It's weird because I kind of relate to Duang. Like, I'm someone that I would rather, like, even if I'm hungry, even if I'm tired, like, I just need to push through this because one, if I stop, I feel like I'm not gonna do it again. So, like, I'd rather work for 10 hours on no food, no drinks, no sleep, just like almost collapsing just so I can finish. And then when my boyfriend, you know, steps in and be like, what the fuck are you doing? That's so bad. I can't help but be a little happy that someone cares that much to be like, you need to calm down. So I can't even say that Duang is being unreasonable because then I admit that I'm unreasonable and I don't think I'm unreasonable. โอเคค่ะด้วงจะฟังทุกอย่างที่เธอพูดแล้วค่ะ You already do. จะไม่โหมงานหนักจะไม่กินกาแฟเยอะ He looks very tired. He brought food. Oh. Y'all, I'm all over the place. I'm getting emotional over this. There's not even anything to be emotional about. It's just so cute. I thought it was cornflakes, but I don't think it is. Oh, it's like a porridge kind of thing. I don't think it's called a conky, but it's some. This sound is so good. The robotic kind of vibe, I'm like vibing. Okay, but we should get him to bed. Let's not fall asleep outside. And keep in mind, he's overworking himself for Shin. So maybe there's also a little bit of guilt involved from Shin of like, I don't want you to. ทำเก่งนี่นัก สุดท้ายก็มานอนคิดอยู่นี่ Why are we recording? คุณฉินพามันกลับไปนอนห้องเถอะ เดี๋ยวที่เหลือมีจัดการเอง เดี๋ยวพากลับเลย โ
คุณชิน Why does it แล้วก็ไม่ต้องบอกมันนะ I don't know if you guys are experiencing the same way I do, but when Jamie is talking, it's only on the right side, and when Shin is doing it's on both, and it's kind of messing me up. มีบางคนบอกให้คุณชินมารับมันครับ Hey, why were we recording him? ด้วงตื่นได้แล้วไปกลับห้อง เธอแต่ด้วงขอไปช่วยเพื่อนยกถังสีก่อน กลับไปนอนด้วง มึงกลับไปนอนได้แล้วมึงทำมาตั้งแต่คืนก่อนแล้ว แต่กูยังไม่ได้ อย่าดื้อ ชินแต่ว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะ อันนั้นด้วงไม่น่ากินละมั้ง คือแปะหิวอ่ะ Oh. เอาเลย ขอบคุณครับ แต่ You know what? I don't even blame him. อยู่ตามมาแล้วนะ They just took everything. ลุกได้แล้ว Oh no, don't shower first. Oh, he just laid on the ground outside. No, that's where we draw our line. And the clothes. I'm sorry, that's just me. ไปอาบน้ำปะ The fact that he put his hand under his head still is kind of cute. Oh. ไม่ไหวแล้วยังจะฝืนอีกดื้อจริงๆเลย He just wants to cuddle. There's nothing wrong with that. The bed is still not straight.
I damn thought he was about to get a heart attack. But I think it's just he's flustered. He's in love. 10:43. We overslept, perhaps? Hui! กุญแจห้องเก็บของวัวไปคืนให้แล้วนะ งานเสร็จแล้วเหรอ งานเสร็จก็ดีแล้วไม่ใช่ไง เมื่อคืนเจมี่เรียกเธอมาใช่ไหม He doesn't even remember น้ำเดี๋ยวออกไปข้างนอกกัน มาจะไปไหนกันหรอ to eat. แล้วจะไปไหม Oh. เธอจะพาไปไหนด้วงก็ไปได้หมดเลย ก็ดี เวลาทำอะไรแล้วไม่ไหว อย่าฝืนตัวเองอีกรู้ไหม กูเป็นห่วง Okay, let's acknowledge that that's not a good thing. Right? It's not good for us to make our partners worried. But Duang, I think, is like me. He's like, he worries about me. But remember, like, it hurts your partner. หยุดดิชิน Stop! แบบนี้ไม่เอานะคะ Oh, he's so cute. Oh, you can also see sunscreen in my beard, y'all. I'm ได้ sorry. เลยครับผม That was cute. I will say, not a lot has happened in 30 minutes. I don't think it's a bad episode. I'm just like, nothing really has happened too much compared to the other episodes. But I feel like I'm gonna say that and then something terrible is gonna happen. Because when I watched Revenge Love, I'm like, oh, nothing's happening. And then, I don't want to spoil it for anybody, but something horrible happened. And I lost my mind. These people are rich AF. What the hell? His parents' place.เธอพาด้วงมาบ้านเธอเหรอคะ คงไม่ใช่บ้านมึงหรอกมั้ง อุ้ยแล้วพ่อแม่เธอชอบอะไรอ่ะด้วงไม่ได้เตรียมตัวมาเลยอ่ะด้วงไม่มีอะไรมาฝากพ่อแม่เธอเลยอ่ะงั้นไปซื้อของฝากกันก่อนดีกว่าไป They're not home? พูดจบยัง Okay, ป้ากับมากูเพิ่งกลับจากต่างประเทศพอดี แล้ววันนี้ว่าง ก็เลยอยากพามาหา I would have appreciated some heads up though. จะเข้าไปยัง ครับ ไปดิ This is also exactly how I met my boyfriend's parents. It was like we were going somewhere. He's like, "Oh, we have to stop by my home," and I'm like, "Okay." He's like, "Oh, and my parents are gonna be there." I'm like, I don't even get to mentally prepare. No research. กลับมาแล้วเหรอคะน้องฉิน Oh my god. ชินพาด้วงมาครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ So she knows ทานอะไร about มา them. หรือยังลูก ยังไม่ได้ทานอะไรกันเลยครับคุณนา ๆ ไม่ต้องเรียกคุณน้าก็ได้ค่ะ เรียกม้าเหมือนน้องฉินก็ได้ ครับมา Girl, that's ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันเลยนะ วันนี้ปาเขาเข้าครัวเองนะน้องฉิน cringed a little, but that's okay. ด้วงไม่กินขนาดนะครับ
น้องฉินโทรบอกม้าหลายครั้งแล้วนะคะ มาจำได้ That's cute. ไปะทานข้าวกัน เธอสวยเหมือนหมาเลยอะหยุดดิ เอ้า ก็หน้าเธอเหมือนหมาจริงๆนี่นา มึงเคยเห็นปลากูหรอ เออ จริงด้วย มา ขอบคุณค่ะ ด้วง ไม่ต้องเกรงนะ ครับ น้องด้วงรู้ไหมคะว่าน้องด้วงเป็นคนแรกเลยนะคะ น้องฉินไม่เคยพาใครมาบ้านเลยค่ะ No one, not even his friends. ชินเรียนหนักครับ ไม่จริงหรอก ถ้าหนักอ่ะ น้องฉินต้องบอกม้าแล้ว น้องฉินเก่งจะตาย ไม่หนักหรอกม้าไม่เชื่อหึ ฉิน กับข้าวที่ป้าทำอร่อยไหม อร่อยครับ ด้วงเหรออร่อยไหม อร่อยมากครับ อร่อยทุกอย่างเลย เนื้อปลาก็หวาน กุ้งก็สดสดแถมน้ำแข็งเนี่ยอย่านุกก้อนเลยครับด้วงชอบมากเลย เชื่อยังคะป้า เชื่อแล้วค่ะมา ด้วง เรานี่เป็นคนตลกดีนะ Crazy, but it's kind of ดี true. แล้ว เข้ามาเป็นสีสันให้ชีวิตฉินเขาหน่อย Okay, that's a little mean. It's not mean, but I feel like it's a little backhanded, right? Because he's saying, you know, Shin is kind of sad. He's kind of, you know, black and white, kind of depressed. Bring that light, that color, which is a good thing, but I also feel like it's a little, like, if someone told me that, I'd be like, girl, I can bring my own color. And it's true, Duang is bringing color to his life, เดี๋ยว but อาทิตย์หน้า ป้ากับม้าจะไปซานฟรานนะลูก oh, ไปกัน4 ครั้งแล้วนะครับ ปาจะไปซื้อบ้านให้มันอยู่เหรอ เห็นไหมอ่ะป้าม้าบอกแล้วอ่ะโดนลูกดุเลย ไม่ได้ดุครับ แค่ถามเฉย ก็เมืองมันถูกจริตป้า why? ทำอะไรหรือยัง ไม่เคยครับ งั้นไว้ไปด้วยกัน ไปกับป้าม้าแล้วก็ฉิน ด้วงไปขอที่บ้านล่วงหน้าไว้เลยนะ ไปแต่ตัวก็พอ โอเคครับ How do we just have the money to go to San Francisco, one of the most expensive cities? And I love me some San Francisco, don't get me wrong. Do I like to live there? No, no. And if you're from San Francisco, I'm so sorry. I'm not hating. But, oh my god. ๆ งั้นถ้าจะไปบอกชินล่วงหน้านะครับ ชินคงไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ค่ะลูก นี่กุ้งของเธอ ม้าดีใจนะคะ ที่น้องฉินมีน้องด้วงคอยดูแล Well, Shin also takes care of Duang. Let's not forget that. ป้าก็ดีใจ ฉินก็ดูมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเลยนะ And he doesn't really look that lively, which means that in general he looks less lively. Okay. เดี๋ยวคืนนี้ป้ากับม้าจะไปดูหนังรอบดึกกันนะลูก ด้วง นอนค้างที่บ้านเป็นเพื่อนฉินได้ไหม What are these chilled ass parents? คือป้าจะพาม้าไปสวีทอะแต่ว่ามันเป็นหนังรักคงไม่ใช่ทางของฉินเขาเท่าไหร่ จริงเหรอครับ แต่ว่า A Star Is Born ไม่เป็นไรครับ ปามาไปกันได้เลย ชินอยู่ได้ครับ ชินละ ด้วงโอเคนะ ครับ ถ้าไม่เป็นการรบกวนก็โอเคครับ ไม่รบกวนเลย ป้ายินดีด้วยซ้ น้องด้วงก็เหมือนลูกม้าอีกคนนะ Oh ฝาก my ดูแลน้องฉินด้วย god. นะคะ These parents are so nice. To Duang. ำฉิน เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยฉินช่วยไปดูกีตาร์ให้ป้าหน่อยได้ไหม คือป้าไม่ได้เล่นนานแล้วไม่รู้ว่าเสียงมันจะเพี้ยนหรือเปล่า ได้ครับ Why does he need it?
See, he's not super happy. ตอนนี้เรียนอะไรอยู่ลูก I'm not clocking it fully because there are obviously nuances and it's very subtle. It's very well executed. But right, like it feels like there is a little bit of a fakeness to his relationship with his parents. Like it's all good, but it feels like they don't really know the true him and he's kind of faking it and suppressing maybe his own interest and desires. And we've talked about that in the previous episodes. My one thing that I'm starting to realize is, where are all the bad traits in people? Is that just me? Why are all the parents so damn good? And no one's toxic. The only one who's kind of weird was Teal, whatever that hater guy was with Shin. But the parents are too perfect. I want them to have flaws. ก็ เรียนพวกดนตรีครับ ก็มีซ้อมระวงกับเพื่อน เดี๋ยวจะมีงานแจ๊สที่คณะ จริงเหรอ จัดเมื่อไหร่ล่ะ ปาน่าจะไม่อยู่หรอกครับ ทำไมล่ะ ป้าอาจจะอยู่ก็ได้นะ ป้าจะได้ไปดูฉินเล่นดนตรีแจ๊สไง น่าจะโรแมนติกน่าดู งั้นถ้าใกล้วันเดี๋ยวผมบอกนะครับ Yeah, ปา see? จะให้ผมตั้งสายกีตาร์ใช่ไหม There's some tension here. นี่ฉินของป้าโตขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย แต่ก่อนป้ายังต้องเป็นคนตั้งสายกีตาร์ให้อยู่เลยนะ ปาก็ตั้งเองได้นี่ครับ ให้เฉียนตั้งทำไม ก็ลูกของป้าเก่งกว่าแล้วไง ป้าก็อยากให้ลูกทำให้ ครอบครัวของเรามีความสุขแบบนี้ก็ดีเนาะ ฉินว่าไหม So it's rare, maybe, that they have nice moments. น้องด้วงคะ ครับ น้องด้วงชอบทานขนมหวานไหมคะ อ๋อ ทานได้ครับ อยู่กับฉินเนี่ยได้ทานบ่อยๆเลย ฉินเขาชอบกินขนมหวานมากครับ น้องฉิงเขาชอบทานขนมหวานเหมือนม้านะคะ อ๋อ จริงเหรอฮะ ด้วงเคยซื้อขนมให้ฉินเยอะๆครับ แล้วเวลาฉินมัมๆเนี่ย Nom nom. Oh god, girl, you slid up. Part of his น่า mom. เอ็นดูมากเลยครับผม ป้าดีใจนะที่ฉินเปิดรับด้วง Yeah. เปิดรับคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ถึงปาจะไม่ได้จับกีตาร์ตัวนี้มานาน แต่มันก็ไม่ได้เพี้ยนนะครับ He's avoiding the topic. ชิมไปดูด้วงก่อนนะ There's something here that I think we're gonna explore later. Like the reason ฉิ why. งเขาเป็นคนเงียบๆพูดไม่ค่อยเก่ง น้องด้วงใจเย็นๆกับพังนะคะ ได้เลยครับ ฉินดูเหมือนเป็นคนที่จะดุๆครับ แต่จริงๆ น่ารักมาก อยู่ด้วยแล้วสบายใจครับ ดุ ด้วงพูดอะไรผิดหรือเปล่าครับ ไม่ผิดครับ ไม่มีอะไรครับ ที่เขาเป็นคนแบบนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าป้ากับม้าเองนี่แหละค่ะ เมื่อก่อนป้ากับม้าเคยทำพลาดกับน้องฉินไป เขาก็เลยไม่น่าจะอยากอยู่บ้านนี้กับพวกเรา Wrong him. What does that mean? Oh, the memory. Okay. ม้าคิดว่าน้องฉินเขาไม่น่าจะจำเรื่องราวพวกนี้ได้ค่ะ แต่ม้ากับป้าไม่เคยลืม แล้วพวกเราก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้กับน้องฉินอีก ด้วงเข้าใจครับ น้องฉินเขาเป็นคนน่าสงสารมากนะคะม้าอยากให้น้องฉินเจอแต่เรื่องดีๆ แต่เขาก็เป็นคนเข้มแข็งนะคะ
บางทีม้ายังคิดเลยว่าม้าอยากจะเข้มแข็งให้ได้สักครึ่งหนึ่งของน้องชินแต่วันนี้ม้าเห็นน้องชินเขายิ้มนะสงสัยเพราะมีน้องด้วงแน่ๆเลยม้าฝากน้องชินด้วยนะคะได้ครับด้วงยินดีมาก I have so many thoughts, but I'm trying to get the scene to end. Okay, I think it's over now. There are a few things that's standing out to me now, and I don't know why I'm getting a little emotional. I think it might just be a little relatable to me, but the one thing that I liked was how Duang spoke about Shin behind his back. Something that I think that I love about friends and family of mine is, right, like when someone, the mom was kind of judging her son a little bit, right? Like, oh, I'm sorry, he's not that good with his words. And they put these ideas that they have of him and they think he hasn't changed at all, right? And Duane goes in and say, well, actually, I think he's good with his words. I think has his expressions, right? And to me, it just like, and I'm sure Shin feels the same way of like, he finally feels seen, right? Of like, it's kind of this idea, and I don't want to go into too many details, right? But if you're in a friend group or if you're with your family and they, I left my home when I was 15. That was a long time ago. I'm not 15 anymore. But when I go home and visit home, my parents still see me as a 15-year-old. Right? And I was shy, I was reserved, I didn't really like to talk to people, so that's how they perceive me as the 15-year-old kid, even though I'm much older than 15 now. It's been decades. So, it's the same here, right? That they saw this person that he was as a kid, and they didn't get to see him grow out of that shell or out of that personality that they maybe crafted to him. And I just loved the way Duang spoke out about him. I loved the way that he talks exactly about Duang the same way in front of him versus behind his back versus with his friends versus with a stranger versus with like Shin's mom. Like, it's just very admirable and beautiful. The second thing that I kind of wish was different is the mom and dad are kind of like quote unquote perfect now. And we don't yet know what prompted that change, right? Like, why was the mom and dad strict when Shin was a kid and then they changed? We might see why later. I could foresee that maybe there was a pivotal moment in Shin's life, something horrible happened that maybe made the parents think, oh my God, like, we need to shift the way that we're doing, parenting. If nothing happens in the next few episodes, I am going to be a little sad that we didn't see that development, because going from someone who, punishes their kid, doesn't allow them to feel, essentially doesn't allow them to express themselves and sort of, almost lock their emotions down. I kind of want to see that development of them from being those kind of parents to now being extremely open-minded, kind, quiet, right? This quote-unquote perfect parents that these seem to be now, both the dad and the mom. So I hope we get to see a little bit of that. And I could yabber for a long time, but the third thing that I would like to say is I love this scene. I can't explain it, but I feel like I relate a lot to it. I think it's interesting that I felt similar to Shin growing up in the way that I actually had very emotional parents. They used a lot of emotional manipulation in the way that they would cry to get what they wanted. So I felt that I couldn't cry to get what I wanted. So I really became almost the same as Shin, where I'm like, I cannot cry in terms of like expressing myself. Like, I'm a lot better at it now, but I really grew up in an environment where, first of all, men should not cry, right? I'm sure a lot of men can relate to that. But I think the second part is the moment I'm arguing with someone and they start expressing their emotions through crying, I get uncomfortable, because I'm like, is it manipulation? Is this just, I tend to be a very logical person. And it's funny that I feel like I'm very similar to Shin in that way, even though like we kind of had contrasting upbringings where he felt
very emotional as a kid and was almost told not to, and I was like almost the opposite. So I feel I just really related to this scene. I do hope that they showcase the development of the parents, and I'm thinking something happened, right? The mom says he's been through a lot. We know he's been through the thing in high school, but there must be more where the parents get involved. My theory, right? You can get very sad. You can hurt yourself, harm yourself, whatever it is. I think that's like where my theories are going, but I don't know if they're going to explore it. And I don't think it's. I also think about it when you are with your friends for a really long time. Let's say you have the same friend group in middle school, going into high school, going into college, and then after college you have the same friend group. It actually gets a lot harder to change because you don't just have to change for yourself. Like, think about going to the gym, right? You might go to the gym and you might be like, okay, I can change my mentality, how I view myself. I want to be more, physically active. And it doesn't have to be about losing weight or getting muscle. It's just about being physically active. You have to change all of the people in your life who you are, right? It's also about being shy, right? If you're known as the shy kid, it's a lot easier to go to a new city and not be the shy kid versus convincing everyone in your circle that you're a shy kid. So I feel like Shin is kind of stuck in this box of being that person that his parents think he is, the person that his high school friends think he is, and Duang kind of sees the evolved version of Shin. I don't know if I'm even making any sense because I'm so tired, but my mind is racing. What is that? That's such a pretty pool. He's wealthy. ของว่างมาเลยครับคุณหนู The mom left. She's like, I'm out of here. ป้ากับม้าไปก่อนนะลูก ตามสบายนะ And they're clearly absent in his life too, right? So that's an extra layer. เชิญจ้ะม้า ขอบคุณค่ะ Don't cry, because I'm gonna cry if you cry. Please. I beg you. Actually, I want him to cry, because that means his inner child is kind of healing. See, Duang just sees him, even when he's not saying anything. Oh, to be loved is to be seen. It's crazy. Oh, I'm getting emotional. I don't even know why. ชินจ๋างั้นด้วงดูรูปเธอนะจ๊ะ เอาดิ อุ้ย I hate this. รูปนี้ใครอะเธอ กูนั่นแหละ แล้วทำไมตอนเด็กชอบไว้ผมยาวอะ ดูทาสานแล้วชอบ ชินขอร้องเลย กูก็อยากจะโกหกอยู่เหมือนกัน น่ารักครับ Cutie patootie. Ugh. เธอน่าไม่อยู่ๆพาด้วงมาบ้านอะ Yeah. ก็สำหรับกูครอบครัวสำคัญที่สุดอะกูอยากให้มึงรู้จักปากับมา แล้วก็อยากให้เขารู้จักมึงด้วย Because he's also family. พูดแบบนี้คิดอะไรเนี่ย จริงจังอะ กูไม่เล่น กับเธอด้วงก็ไม่เล่น ไม่เล่นทั้งครอบครัวตัวฉันและคนทั้งโลก แต่ว่าครอบครัวเธอดีนะปามาก็น่ารัก ตอนเนี้ยมันดีเพราะมีมึงมากกว่า พูดแบบนี้เขินนะเนี่ย อยากขึ้นห้องเธอเลยอะ
ไปพาดวงขึ้นห้องได้ไหม Oh, there's no time to be sad because now we're getting all cuddly. What did we say? คิดเฮียละ I wasn't even thinking about that. I was like, cuddles. ตามขึ้นมาแล้วกัน What about the orange juice and the ร dessert? อบเนี้ย I'll definitely ask him this time. Ask him about what? Okay, John Lennon, Paul McCarthy, some Beatles? Wait. Yeah, Paul McCarthy is from the ให้โด Beatles. ฟังหน่อยได้ไหม John Lennon. I know he sang ฟังเพลง Imagine. อะไรอะ Ordinary People ของจอห์นเลเจนด์โน่เคยได้ยินเนื้อหาเพลงนี้อยู่ I don't know if I know it. Remember, I don't like music and shows, so we'll see if I like this. Because so far this show is on a run. What? Oh, his eyes are so beautiful. Oh, and he's gonna say the most perfect thing. I just know it. ว่าไงคะ Look at how he's smiling. Don't say it. ถ้าดวงไม่ได้ขอเธอตอนเนี้ย Oh. ดวงจะบ้าตายแน่ I want to make a guess about what he's gonna ask. What happened to you? Something like that. Maybe like from the perspective of his mom. เธอ เป็น คง แฟน เป็น กั ด น วง ไหม นะคะ Okay. Qin. Can we talk about it? Shin asked first, technically. He asked first. The guy that supposedly does not have a lot of words said it พูด first. เลย ให้คนอื่นเล่นเป็นโนให้ ยังเนียนขอเป็นแฟนอีก เธออย่าเพิ่งดวงจะร้องไห้ อย่าเพิ่งร้อง ตอบกูก่อน ดวงจะเป็นแฟนชินไหม Actually, no. Nope. เป็น JK. เป็นนี่คะ They're Oh, so Mandee. damn cute. ถ้ามันเป็นฝันก็ไม่อยากตื่นแล้วอะ กับตัวเองกูยังไม่เชื่อเลย แต่มึงอะทำให้กูเชื่อใจได้นะดวง They're so cute. Don't say I love you because that's gonna break me.
รจะเชื่อว่าเพียงรักเธอฉันคนนี้ก็เพลอให้เธอทั้งใจทั้งที่ฉันนั้นเหมือนไม่เคยหวั่นไหวให้ใครเลยเก็บอาการตัวเองไม่อยู่จนบางที Is this Duang? มากไปอย่างนั้นที่ฉันไม่เห็นทุกวันฉันแค่ต้องการอยากอยู่ใกล้เธอ Oh, take me to church. Oh, and then take me to the grave at piano. This is so stupid. And like the worst part is, this show better skip the breakup. I don't want to see it. I don't want to see it. I don't want to see it. Like, I'm gonna be so mad. They better skip it. มึงคงไม่รู้หรอกว่ากูเคยเจอกับมึงมาก่อน I knew it. I clocked it. I clocked it. Don't know when I clocked it, but I said it. I said it. This is gonna be some together with me shit where they've actually met before. Huh? Me too, girl. Kindergarten? Elementary school? High school. เธอจำดวงได้ด้วยเหรอ ก็เจอบ่อย อะไรอ่ะ เอ้าดีดหูกูทำไมกินอะไรแกงกะหรี่โอ๊ยอะไรอุ๊ยอะไร อุ้ยขอบใจนะ กับบีเรื่องอ่ะ เราแวะบินกลับ เดี๋ยวเราไปส่ง อืม แอบชอบกันปะเนี่ย เหมือนในหนังรักอะ หลงตัวเอง กูจำได้เพราะมึงหน้าตาคนตีน That's crazy. ดวงไม่เห็นรู้เลย ทำไมเธอไม่บอกดวงอะ ก็บอกแล้วนี่ไง I feel like he didn't want to say it because he's a little bit petty and a little bit of a hater. He didn't want to admit that he also had a little bit of a crush on Duang. And I'm not gonna lie, I would probably too. Because I'm very attracted to these kind of people. Because I'm also kind of like that. Like, I'm unintentionally, like, loud. Not loud, but like, I don't even want to talk about it. ขอบคุณที่จีบกูตินนะดวง ดวงรักเธอเหมือนโดนสาปเลยว่ะชิน เหรอคะ ดวงจะเป็นโปรเทคเตอร์ให้เธอ Oh, like Beyonce. ไม่ว่าเธอจะเจอเรื่องอะไรมาดวงอยากเป็นทุกพาร์ทในชีวิตเธอ อยากอยู่ด้วยทุกตอน ทุกที่ เป็นชินตลอดเวลาเลย เป็นดวงตลอดเวลาเหมือนกัน Oh, no, I lost it. ฉันเตรียมตัวมารักเธอหมดใจ พร้อมเตรียมใจเพื่อรักเธอหมดตัว วันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง อยู่กับฉันเธอไม่ต้องกลัว ขอดูแลและรักเธอกว่าใคร เสียงของใจมันดังอยู่ในหัว The reason this is hitting so fucking hard is I don't think I've talked about this on my series, and I don't want to go into too many details because you probably don't care, and I don't necessarily want to share. But 2 years ago, I was at the worst of my life.
December 2024, worst month of my entire life. And I was also in a relationship. And you know how people say that, you know, you get your friends and loved ones to pick you up from the bathroom floor? I picked myself up. I had to beg this guy to help me, and he didn't. And he's out of my life. And I'm so happy. And my now boyfriend is so nice. And he's exactly like this. And I just relate in a very good way. And I feel so grateful because that quote, we only accept the love we think we deserve, is like, it's so true. Like, I don't even blame the guy for not helping me. I sometimes blame myself. And it's so refreshing to meet someone who just like challenges all of your framework of how you should be loved and is constantly telling, right? Like, to me, Duang challenges Shin's fundamental understanding of himself, right? He said, thank you for winning my heart. And he essentially saying, thank you for not giving up in loving me. And thank you for breaking down these walls. And now that you have me, I'm like, I don't want to let go. It's so beautiful. And I want to commend myself, because if this had been me 2 years ago, and I started my YouTube channel less than a year ago, 2 years ago, I never cried. Lots of therapy has helped me to allow myself to cry, and it's a beautiful feeling, especially when you cry because you're happy. Because these tears that I have in this episode, they're all happy. Oh, we're doing the deed. Oh my god, girl. He's like, what are you looking at? Yeah. Oh my god, he's so happy. Oh my god, he's so sweaty already. ไหวไหมคะ อย่าปากดี แล้วปากดวงดีจริงไหม I don't think he does. ไม่ค่ะ จูบที เธอน่ารักจัง The yearning. Oh. Okay. The tattoo! Of course, I kind of forgot. And his foot is on his dick.
You have this slow piano song. Oh, we're taking both off. Okay. Some back support. Very kind of him. Oh. That's crazy. That's crazy. That's crazy. Because they've already established that Duang is going to be the penetrator in the sexual positions at least a few episodes ago. But Shin's kind of saying, I might be the penetratee, but I'm not gonna, let you take control of the whole thing. And he kind of set himself up to be the writer of that thing, which is kind of cool. I love that scene. I've spoken a few times about this, but I am someone that's like very critical of sexual scenes in the shows because I always want them to have a little bit of intention. I mean, sure, sex scene that's hot, I won't complain, but I felt this one was a lot more intentional and it sort of took their relationship to the next level. I love that they waited until they were in a relationship, felt healthy. I also felt like the way that they were filming the scene felt safe for the actors. I know that when they're shooting scenes like this, like you cannot improvise, right? Like, in other scenes you can improvise, you can do whatever you want, but with intimate scenes, you really cannot improvise. And I thought that the way that they structured the filming and the recording conveyed a lot without necessarily showing too much. So to me, it felt sensual rather than overtly sexual, which my little heart prefers. I thought it was cute. I thought it was adorable. We are going to, go straight into the next episode. Let's see if we're going to continue from there. We're just going to skip. Kind of thinking they're going to skip. Wouldn't complain if they skipped. Wouldn't complain if they didn't. But, let me know what you thought. I was going to say this might be one of the most mundane episodes, but then the last half of this episode kind of just took me to heaven and back and a half. So let me know what you thought. I'm going to stop recording and then start recording for episode 10. So I'll see you then. Toodaloo.